agus caiimidna mar dúirt mé fís nó tróir a thuirtúin féin, cad go dtíreach na héileamh, cad atá lurgaing in isis, cad atá lurgaing in Emléin, cad atá lurgaing nuair tá muidna i gcuacht ar an Ileán ina Iomlán, nuair tá muidna i rialtas, cad iad na rudaí tá muidna chuna bhrú láireach agus conas mar féideling an togra mór atá a gcuing athréimú na Gaeilge a thuirt chun críoch. Caiimid dar neoig bheith réalaíoch, practicúil, níomid a gcuacht, so conas mar féideling na haimena seo a bhaint amach. Caiimid comach bheith radicach, mar ní gach fecend ar an stáit ins na Feirste Snodaigh. Atá ar a bhí ar a leid mar aim nuair a bunaíoch a bhí op in na Gaeilge. An aim atá chu ná an dá hangachas a bheith i gceist. But hepartha in dhéanán an bá a bhí ann a measc an phobal agus atá fós ann hepar an stáit an Ghaeltacht a chuimhnú agus cóir leis hepartha takeú le ceartaí tangan, hepartha takeíoch le oideachas trí Gaeilge mar ní gach fechan ar an Gael scoilíocht. Ní híad an stáit a bholaíd sin, ní híad an stáit a thug an tarigid sa céadúil síos. Bhí tuismathirí agus lucht na Gaeilge, agris na Gaeilge, na scoilna bhunú ar dús, agóidíocht dhéanamh agus an son fuairsí dahantas. Mar a ggéine ins na sé Snodaigh. Tá an stáit choras na Feirste Snodaigh inis náideach ina lán bailí ar an Gaeilge, agus caithfar é sinna athú sin ceanna na rudí eile a caiimid díreach isteach ar conas a dhéanam muid ghaelú ar an stáit choras ar an stáit Feirste. So tá obair mór le déanamh agus an rud atá mise ag impií ar déanaí ná nuair táid i cur na plé fápéirí seo mar atá an neamh nó na dréach polisithe le chéile, go mbeadh daoine sásta iad a léamh agus a dúramí a chur a raig, athratha dhéanamh, moltaí a dhéanamh, mar níl an tolas a fad agumsa, ag gráine, ag séine nó na daoine eile atá tar éis an ról a ghlachar a hain ar a líad tús a chur leis an plé seo. Agus tásúlagam leis stig de sé mé go mbeadh muidna an dulchuig Slógadh Shinn Féin agus doiciméid éigin a chur os cóir na Slógadh sin gur féideling a rá bhfuil seo policy Gaeilge Shinn Féin agus seo atá a gceiste going agus féideling chur leis blian in íag sin agus go mbeadh an policy is fearr ó thaobh an tangada a gcuinge agus ní hé gur just policy é, go mbeadh muid ag obair dá réir ins na cóirlaí cantar, ins na cúigií agus ar ar gáirleoirí i teach láin i stáman nó péáid ar féideling a cuacht a bheith gcuinge ar féideling an policy seo a bhrú chun tosaigh. Ní mé chun níos mór ach bháin go nimpií mar daoine just an stró breise sin a chur ar féin. Tá gon go gachtainna gnóthach ag déanana céad rudaí. Impií mór léig na doiciméidí seo túmhór dúram agus an son beag man an teach le chéile arís agus ará bhfuil ar léta obair éigean déanta going agus go mbeadh muid a chur lei sin de hir. Is cuiinlimsa nuair a tháinig mé Slógadh Shinn Féin ar dús ceanna na fána gur chuig mé Slógadh Shinn Féin cosúil an lán imime dhéag agus a lán ráim, mar go raibh an meas sin ag an páirtí ar an Gaeilge, go raibh réabhlóid i meas poblachtánaigh ins na sé Snodaigh go háirithe ag tarlú ó thaobh na Gaeilge de, agus go raibh mise den túram go mbeadh mé an ról éigean a bheith gom ag cuidú le sin, agus thar na blianta dairigh lom agus dairigh le lán daoine an seo. Dulchan cín beag a dhéanamh ó thaobh na Gaeilge ina cheantar áitiúla. Ní gach dul séir 20 bliain ó hen
email Feirste, cadén practice bhí a gwinge ag an am, mother le chorthaí báithre, mother le kind of na bunscoilna na níoscoilna. So tá lán céime ghlacha gwing ins na séicúndaí, agus fiú ins na fiche séicúndaí, ach caiimid in is fechan cadén céad le bheith eile, agus leanúnta roiig ag ardú na héileh go dtí go bhfuil an fís sriste gwing, go bhfuil an Gaeilge I réim arís, go bhfuil muid an an arganó go hillis go thomláin a dhéanamh trí Gaeilge ag gach le bheith le stigdan páirtí agus las muid an páirtí. Chuir